Be ni am ddweud? Ie, so ti'n gallu, I don't know, cyflwyno dy hun a beth yw dy swydd o stuff? So enw fi yw Mared. Fi yn gweithio i rhaglen newyddion S4C. Ni wedi newid enw ni'n ddiweddar, ni ddim yn newyddion nawr rhagor, achos ni wedi symud amser yn yr amserlen. So ni arno 107 bob nos ar S4C. Newyddion dyddiol, rhaglen newyddion dyddiol S4C sydd wedi cael ei gynhyrchu gan y BBC. So fi'n gweithio fel newyddirwr i'r rhaglen yna. Sut ti'n ddweud? Newyddiadurwr? Is that how you say it? O'n i'n trio ymarfer o neithiwr. O'n i'n really struggle dweud y newyddiadurwr. A mae newyddiadur wraig yn wath o ran bod yn tongue twister, ond mae newyddiadur yn ffain i unrhyw un tro. Mae'n, digon gender neutral i alw pawb yn newyddiadur. Glas. Di sort of y swydd neu'r ffordd ti'n neud y swydd ti'n newid yn ystod yr Covid stuff o'r lockdown ar hyn o bryd? Ydy, tipyn, actually. So, ni'n dal, o ran ein tîm ni'n newyddion, ni'n kind of wneud am yn shift. So, ni'n mynd mewn i'r swyddfa weithiau, ond ni hefyd yn gweithio getre. So, mae'n golygu bod llai ohono ni'n y swyddfa. So, mae'n golygu bod ni'n gallu eistedd yn fwy ar wahân, fel bod na digon o leia 2 fetr rhwng pawb yn y stafell newyddion. Ond wedyn o ran fel sy'n wedi newid, yn amlwg, dim ond un stori sydd nawr, really. Just lockdown a coronavirus, Covid, un stori fawr sydd, a wrth gwrs mae loads o elfennau o fewn y stori yna o ran, wrth gwrs y top stories o ran y marwolaethau, yr achosion, ond hefyd y pethau da sy'n dod mas o hwn, fel cymuned yn edrych o'r ei gilydd, a gwirfoddolwyr ac yn y blaen, a just cadw llygad o siwt mae'n arweinwyr ni gwleidyddion yn kind of delio gyda'r pandemig. A ni just, oedd lot o'n swydd ni cyn yn ymwneud am y mas i holi pobl, so ni'n mynd mas lot a cwrdd o pobl gwahanol a holi nhw a cyfweld nhw. Nawr yn amlwg ni methu wneud cymaint o hwnna. So ni'n neud lot o Skype interviews, lot o Zoom interviews. A wedyn, holi pobl trwy'r ffenest, math na o beth, just cadw 2 metr i ffwrdd. So, mae di newid. Ond fi'n credu ni wedi gallu addasu yn eitha da, fi'n meddwl. A mae pobl yn mor amazing, mae pobl mor barod i fel siarad gyda ni a wneud Skype interviews neu anfon fideos o'r WhatsApp. So, oedd lawr un ohonyn nhw, nath i anfon fideo o'r WhatsApp. So, mae pobl wedi bod yn really fel barod i helpu ni hefyd yn ystod yr amser yma. Yn clar. Be di'r sort of like a good news story? Be di'r un gorau ti di sort of cyfro hyd at hyn? Mae stwff fel lle mae natur wedi cymryd drosto, so mae stwff yn biti fel y geifr na'n Llandudno. Nes ti weld hwnna? The Wild Goats, ti'n fel ar, hwnna'n briliant. A hefyd, fel o'n i'n gweud, fel y straeon lle mae fel cymunedau yn o'r gilydd, so yn amlwg, fel fi'n gallu deall, mae'n gyfnod eitha anodd i gwylio newyddion nawr, achos mae fe jyst yn cymaint, mae fe jyst mor drist a mor heartbreaking i weld beth sy'n digwydd. A mae'n gallu bod yn overwhelming. So be ni wedi gwneud yn newyddion yw ni'n kind of setio un stori ar ddiwedd y raglen sy'n jyst yn rhywbeth bach fwy uplifting a edrych ysio mae cymunedau dros y wlad wedi kind of dod i gilydd, pobl yn gwirfoddoli, pobl yn codi arian, pobl yn edrych ar ôl ei gilydd. A nes i mynd i pentref efo'i lysaf yn eitha diweddar y bwys, mae fy rhwng Pontypridd a Chaerdydd. A jyst gweld sydd oedd y gymuned fyna wedi dod at ei gilydd, a pentref bach, really lovely, pobl lyflu mewn na. A jyst pobl fel yn really just eisiau helpu ei gilydd a eisiau neu'n siŵr fod pawb yn saff, pawb yn hapus, pawb yn cael beth maen nhw angen. So, fi'n credu fel yn y cyfnodau anodd yma, chi'n gweld y gorau yn pobl hefyd. So, mae'n really bwysig canolbwyntio stwff yna hefyd. Clas. Mae'n sôn yn rili dda. Dwi wedi sylwi lot o stwff o hynny. Fel ti'n sôn, oedd cymunedau yn tynnu at y gilydd a pobl yn helpu gilydd y stwff fel ni. It's quite good.
I think allan y tragedy, mae'n hyd like positives I ddod allan o fe. Definitely, yeah. Fi'n cael ei wastad mewn unrhyw tragedy, mae'n chi edrych ar lle mae y bobl yna sy'n helpu, achos yn pob tragedy mae'n fel strands o beth a pobl yn neud eu gorau mwyn troi rhywbeth horrific mewn I just rhywbeth fwy positif. Yeah. Class.